من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyin, para habaib sè hadir è kasempadhân pagi arè samangkèn. Kong-langkong Habib Muhammad bin Badar Al-Muhdar, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Sè abdhina amolja'aghi pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hikmah, Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Nurul Faruq Dardiri, beserta majelis keluarga dan para kiai yang hadir, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat segenap dewan guru dari seluruh unit-unit lembaga pendidikan di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Hikmah. Yang terhormat kepala-kepala sekolah, kepala-kepala madrasah di Lembaga Pendidikan Nurul Hikmah, segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haflatul imtihan awil ikhtibar, sekaligus wisuda purna siswa. Sadhâjâ aparatur dhisa, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ para rabu hadirin, para undangan, segenap pinisepuh, wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Alhamdulillah, di pagi yang sangat cerah samangkèn ka'dinto, bân alhamdulillah cokop panas. Dhâddhi ta' kobâtèr sè ojhâna. È pagi samangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan oleh Allah dikumpulkan neng sèttong majlis, sè ka'dimma majlis ka'dinto nyalameddhin sepercik ilmu yang diberikan oleh Allah kepada kita, na' poto kaulâ ajunan. Samoghâ makè sakonè' èlmo sè èparèngaghi ka na' poto ajunan, malar moghâ èlmo ka'dinto ngaterraghiyâ kaangghuy bisa dhâddhi orèng semma' dâ' ajunanèpon Allah. Sèngghâ sadhâjâna tèngkana, sadhâjâ ghulina, sadhâjâ pamanggina, ka'dinto selalu tahta ri'ayatillah, di bawah pengawasan Allah, bân selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Aponapa para rabu, abdhina ma' mator saka'dinto. Karena samangkèn Pemahaman tentang kecerdasan, pemahaman tentang kapènterran, ka'dinto hanya tertuju, terfokus kepada kecerdasan intelektual, akal. Bilâ akal ka'dinto ampon cerdas, bahkan nilai ka'dinto para rabu, nilai akademik ka'dinto tèngghi, sesuai sareng aturan pemerintah bahwa nilai ka'dinto tidak boleh kurang dari sekian. Pas kemudian melampaui itu, maka kaulâ bân panjhennengngan bangga. Dari sakèng banggana, ka'dinto menjadi acuan utama è dâlem ngokor kasuksesan na' poto kaulâ bân ajunan. Tapè ka'dinto para rabu mènabi èrot-torot terros kadhi ka'dinto, apa yang akan terjadi? Maka sadhâjâ kalakowanna dikontrol dan ditentukan oleh otak, tapi tidak ditentukan oleh hati. Bilâ ampon ka'dinto èkontrol bân otak, apa yang akan terjadi? Sè bâdâ napa? Maaf, maaf, saporana, saporana. Sè bâdâ adalah kalkulasi, kalkulasi. Can rèng Jhâbâ, wani piro? Sedangkan mènabi dikaji ulang, apapun yang bersinggungan kalabân kamoljâ'ân sè ètalpè'aghi sareng ajunanèpon Allah, kalkulator ka'dinto ampon tidak berlaku. Ampon tidak berlaku. Karena sakadhâng para rabu kalkulator ka'dinto ennolla bânnya', tapi ternyata isinya nihil. Èngghi napa bhunten? Mangkana Al-Khawarizmi sendiri, Al-Khawarizmi sendiri, seorang pakar matematika, ketika ditanyakan tentang harga diri manusia, ka'dinto beda. Qimatul insan ka'dinto ghân ka'emma. Beliau adhâbu, "Qimatul insan ini napa?" Akhlak. Dhâddhi, mon orèng andi' akhlak ka'dinto jhâ' pon nilai andi' sèttong. Selain akhlak nè nol kabbhi. Dhâddhi, mon orèng nèka andi' akhlak, ka'dinto berarti ampon andi' nilai sèttong. Mon ghi' ghântheng otabâ raddhin, atamba nol, berarti 10. Mon soghi para rabu ka'dinto, paghi' atamba nol polè, berarti 100. Dhâddhi nol, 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 nol. Itu menurut Al-Khawarizmi, seorang pakar matematika. Dhâddhi bilâ akhlak ka'dinto tadâ', tadâ' kan. Yang tersisa adalah nol, nol, nol. Zonk. Zero. Ka'dinto tidak ada nilainya. Dhâddhi sè bâdâ ka'dinto ya bah nol, nol, nol. Sedangkan kaulâ bân panjhennengngan mon èkèr-pèkkèr è dâlem keseharian, è dâlem pèkkèranna ka'dinto, sè èkejar berarti nol. Dhunnya èkejar, pangkat èkejar, nasab nol. Bukan ngejar akhlak. Sedangkan orèng nèka mon andi' akhlak, akompol bân nol napa bhâi, dhâddhi saè. Akompol bân nol napa bhâi, dhâddhi saè. Pas tompo'-tompo' nol la, ya bisa dhâddhi samiliar. Kèng mon sèttong èlang, wer. Pas dhâddhi nol sakian, ya ghun karè nol la. Sifir. Sifir. Mangkana mon lambâ', mon ghi' mondhuk, mon kellas sifir, ya kellas nol. Nol kecil, nol besar. Ghi' belum sampè' nilai ka sampè' ka kellas sèttong. Ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, maka torè du'aaghin èlmo sè sakonè' sè èkaollè potra-potrèn panjhennengngan sè bâdâ è adâ' sè samangkèn konon diwisuda ka'dinto para rabu, diwisuda di akhir tingkatan sè èkasakola potrana sampèyan, malar moghâ dhâr ngaterraghi jhân semma' dâ' ajunanèpon Allah. Èngghi, jhân semma' dâ' ajunanèpon Allah. Karena napa? Karena bilâ orèng ka'dinto namong atompo' èlmona, tapè adâ' rassa semma' dâ' ajunanèpon Allah, ka'dinto padâ bân orèng andi' spare part, Andi' alat lengkap, tapè ternyata adâ' setrum. Iyâ ta' tèra', bhunten. Sedangkan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terro andi' pottra yang bilamana nanti sudah menjadi alumni, alumni di satu pondok pesantren, alumni di lembaga pendidikan, akan menjadi surujul azminah, akan menjadi pelita-pelita di semua zaman. Pelita itu tidak akan mungkin bisa menerangi kalau pelita itu tidak sambung bân setrum. Mangkana ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan arepna begitu. Kèng ghun maaf, Pak. Karena ampon la kadhung sala mindset ini. Sala pemikiran. Nèka makè la apidatoa ghulâ saarè 12 kalè. Abhânta nga' manèka. Nèka ampon èdukung bân YouTuber panèka èkabâlâ ka sajuru naghârâ. Nèka sadhunnya nèka YouTuber nèka. Sè èrasa bisa mengakses, kor la tao ka akuna, ampon bisa. Sè ngartè ka bhâsana, mon rèng Inggris rèng ta' ngartè ka bhâsana. Kan nèka bhâsa Inggris Tèmor nèka. Nèka Tèmor. Ampon, ghi, jhâ' ta' santa, ghi. Wis, pon. Dinner, pon. Èyatorè, ghi. Saè, pon. Toju', mèyan. Torè, panèka. Nèka para rabu dân ghulâ makè apidato sampè' 10 kalè, 15 kalè. Saya ulang-ulang. Didengarkan berkali-kali di YouTube ka'dinto karena di-recording. Ka'dinto para rabu, karena terlanjur ka'dinto ampon sala mindset. La kadhung sala ampon, nèng otak nèka la kon rekaman nga' nèka ampon. Ta' bisa mangkèn. Ta' bisa. Dhâddhi pagghun para rabu sè èkaghâghâ' nèka terutama bân binè'an nèka. Bi' Al-Mukarramah nèka. Dhâddhi sè èkaghâghâ' nèka mangkèn para rabu adâ' laèn. Napa? Dhunnya. Dhâddhi berarti mon masalah dhunnya berarti ngejar napa ghellâ'? Ngejar sèttong napa ngejar nol? Sip. Berarti hafal sampèyan, pon. Ngejar nol. Karena terus terang, kaulâ bân sampèyan nèka nyango pèssè penting. Nyango tenaga penting, nga' dân kaulâ ghi' buru berangkat dari compo', nyango pèssè penting. Abhâreng mobil penting. Tapi yang terpenting ka'dinto adalah bâdâ rassa nèng dâlem atè tako' ka Allah. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab." Sadaqallahul azim. "Wa tazawwadu," silakan kamu kalau mau ke Mekah. Ke Mekah, ke Mekah, alaksana'aghi ibadah haji. Yo, nyango, nyango. Nyango, nyango sabârâng, pon. Umpama karena memang tidak familiar makanan kita di Mekah, makanan Mekah tidak familiar di rasa kita, nyango, nyango, pettes, nyango, cèngè, nyango, nyango, kerupuk tètè, nyango, sè jhâghung, polana kassa tadâ', sè bâdâ nasè' Bukhari bân mandi, nyango, nyango. Tapi adalah yang terbaik adalah sangona tako' ka Allah. Tako' ka Allah, rassa. Dhâddhi sampèyan nèka lè'-alè', santrè sè bâdâ è ka'dinto. Sampèyan andi' èlmo, bagus. Sampèyan andi' moka, beauty, ghântheng, raddhin, bagus. Èyatorè, bagus. Sokkorè ghânèka sampèyan. Alhamdulillah, nè'-binè'an raddhin, ghi' lakèna theng-ghântheng nèka. Alhamdulillah. Èngghi. Nèka makènè'-kènè' la wisuda kèya. Bagus, èyatorè. Sakalangkong, kaulâ sakalangkong. Tapè dhâri èlmo sè èkaollè sampèyan pas bâdâ rassa nèng dâlem atè semma' ka Allah. Ka'dinto bhâkal luar biasa ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Karena napa? Kalakowan kènè' marobuk. Kalakowan kènè' ka'dinto bisa dilipatgandakan mon abhâreng bân rassa. Ca'èpon Habib Lutfi ka'dissa', Habib Lutfi ka'dinto ca'èpon mènabi adhâ'âr. Pikir-pikir, ya. Arèya ghi' usaha messa'. Sè messa' rèya kalambâ' rèya ollèna namen. Sè namen rè paghi' èrao. Terros begitu ghi' kèr-pèkkèr. Can ghulâ kèr-pèkkèr. Mon adhâ'âr nga' panèka ta' kèra bânnya' abi'. Èngghi napa bhunten? Ta' kèra bânnya' ambi'na. Sè bânnya' ambi'na mon ta' èpèkkèr, ghuru. Kadhâng makè bismillah la kaloppaè. Èngghi kan? Dhâddhi mon èghu'-ghângghu' nèka rassana nyaman, lekkas kennyang. Sè ta' patè kennyang panèka makè la bânnya' ambi'na mon ta' enga' ka pa-napa. La enga' panèka nèka mènabi adhâ'âr aèng. Bismillahirrahmanirrahim. Marè, alhamdulillahirabbil alamin. Tiga teggu' selesai. Mon sanèka ghuru nèng glek, glek, glek. Oh. Karowa makè la ngabi' nga' nèka. Ta' marè arjhâng. Sè bâdâ napa? Ngangsor. Ngghi napa bhunten? Ngangsor. Dhâddhi mon èkènga'è ka Allah ka'dinto. Napa polè pas adhâ'âr nga' ghânèka? Pas èkènga'è. Nasè' potè rè sè pas potè kèng ghârâ-ghârâ nurra Nabbhi Muhammad. Pas ghârâ-ghârâ nurra Nabbhi Muhammad. Paghi' maca sholawat sampèyan. La dhâ'ârân sè nga' ghânèka, Pa', mon pas dhâddhi dârâ, dhâddhi dhâghing, pas sampè' bân sampèyan ètoronnaghi, èsalurraghi ka kaluwargana sampèyan, ghu'-lagghu' pottrana ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng molja mongghu Allah. Anapa? Karena saripati makanan itu ka'dinto para rabu èkaghâbây dhâri ollèna adzikir dâ' ka Junanèpon Allah. Mon ollèna adzikir, sèra bhâi sè lebur adzikir, pastè èkaleburi orèng. Pastè èkaleburi orèng. Sampèyan orèng Daso' bânnè orèng Kècèr panèka, anapa ma' lebur kakan ghâddhâng? Anapa ma' lebur ka rebbhâ? Anapa lebur ma' ka hijaunya dâ-dâunan ka'dinto ma' sampèyan lebur? Bilâ ngabâs pas senneng, bilâ ngabâs sampèyan acora' selesai masalah. Mengapa itu? Karena mereka itu adalah ahli dzikir. "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum." Iku mereka bertasbih kepada Allah. Cuma kalian tidak tahu tasbih mereka. Angin berdesir, ka'dinto bertasbih kepada Allah. Mangkana angin makè santa' dâ' remma jhâ' ca'-koca'è, "Fa innaha ma'murah," karena itu diperintah oleh Allah. Mangkana orèng sè lebur adzikir ka'dinto, èkaleburin bâkon bân orèng. Bân makhluk èkaleburin bâkon. Sajâpon bahasan Gus Baha. Sajâpon bahasan Gus Baha. Orèng walina Allah ka'dinto, alam itu bersahabat. Kan cerita begini, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menikah sareng Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatina Khadijah ka'dinto tè'-dântè'an kepastian Nabi Muhammad tu nabi apa bukan. Ngantos nèka abit padahal. Ijâ rèng dâri saghâmi ka 40 bârâmpa taon? Ta' 15 taon. Èngghi napa bhunten? Dâri saghâmi taon, sudah ada kabar terdahulu, memang nabi itu di akhir zaman adalah Nabi Muhammad. Mangkana ahlul kitab itu tahu kepada Nabi Muhammad sebagaimana taunya mereka kepada anak-anak mereka. "Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Jadi begitu. Orang-orang yang saku beri kitab itu sudah tahu ke Muhammad, kenal ke Muhammad sebagaimana mereka kenal kepada anak-anak mereka. Tapi ternyata walaupun Nabi Muhammad itu dari awal sudah diprediksi, ini nabi, ini nabi, ini nabi, ini calon nabi. Tapi pelantikannya umur 40 tahun. Ka'dinto tè'-dântè'an, nèng. Sayyidatina Khadijah tè tos-antosan. Dâ' remma tang lakè, bâ' nabi ongghu. Bâ' nabi ongghu. Satu ketika, Sayyidatina Khadijah ka'dinto bâdâ nèng Ma'la, tempat tinggi, mangkèn ka'dinto bâdâ asta, asta Ma'la è ka'dissa'. Pas kemudian Nabi Muhammad bâdâ nèng Misfalah, tempat rendah. Jadi, Ma'la tempat tinggi, Misfalah tempat rendah. Èoladhi sapanèka. Ternyata Nabi Muhammad ka'dinto pas alomampa. Ketika alomampa Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, ka'dinto, "Wal ghamamah qad adhallat." "Wal ghamamah qad adhallat." Dhâddhi bâdâ ondhem di attasna ka'dinto, bâdâ awan ka'dinto. Pèra' ghun cokop saorèngan nga' nèka. Cokop saorèngan, ka'dinto pas dhâddhi pajungnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidatina Khadijah ka'dinto pas adhâbu, "Enjâ' tang lakè rè nabi, nabi." Anapa? Alam bersahabat. Alam bersahabat. Tudhilluhul ghamamah. Alam bersahabat. Ya, mon ghulâ bân empiyan para rabu, mohon maaf, èngghi. Mon ghulâ bân empiyan, Iyâ, palèng ghun mon pas ondhem, ondhem kèng ojhân, ghun. Sakècèr, wah. Sakècèr. Iyâ, ompama Ra Faruk, ompama pas di attasna kènto pas bâdâ ondhem, pas ghun sapanèka. Empon, torè, mon. Wali, wah. Jhât wali, jhâ' ghi' nya'-tanya'aghi. Wali, wah. Bukan èngghi. Dhâddhi, bâdâ bersahabat. Bersahabat. Seperti bagaimana Habib Mundir dhimèn ka'dinto, ca'èpon, nalèkana ponapa ghunong ka'dinto sè leddhu' ka'dinto sè dhimèn, sè ngabi' roso-roso, sapa? Mbah Marijan. Ghunong napa? Ghunong Merapi, ghi. Aku èlang bân rosona. Roso, roso. Èlang bân rosona. Melekot. Jhâ' leddhu', leddhu' ghun. Jhâ' rèng soro toron, ta' toron. Ta' mon bersahabat bân alam nèka. Lho, nèka Habib Mundir, menurut ceritanya Habib Mundir Al-Musawa. Ka'dinto para rabu ta' èbâghi ongghâ ka attas itu. Kènto cerita santri-santrinya. Kènto ongghâ ka attas. Pas adhâbu, ca'èpon. Ka ghunong nè adhâbu sapanèka, "Wahai ghunong." Adhâbu ka ghunong. "Wahai ghunong, bila kamu memang sengaja mau meletus, silahkan. Tapi meletusnya kamu itu gara-gara karena kehendak Allah. Coba lihat di bawah, ada berapa umat Nabi Muhammad yang akan meninggal dunia gara-gara letusanmu. Ayo mohon kepada Allah, semoga tidak diizinkan oleh Allah." Ambu jân Bapak lahar. Hah? Mon sampèyan gherreng, Pak. Coba. Orang-orang sè parlo ka Allah, masyhur fis sama itu kayak gitu. Sayyidina Umar nalèkana neng è Ghunong Uhud ka'dinto para rabu bâdâ lèndhu. Apa? Ètèdhâ apa èghânjhâ apa? Ambu. Ai. Ambu. Ta' tao kakè sapa engko'. Iyâ, arè sapa sè seddi engko'? Nabi Muhammad. Ambu. Ambu. Hah? Insyaallah. Mangkana makè malaikat Mungkar Nakir nyorot. Ècapo' Sayyidina Umar. "Man rabbuka?" Sampèyan onèng sè ghulâ, jhâ' sar-kasar, nah. Kaulâ nèka teman dekatnya ahabbal khalqi ilallah. Kaulâ nèka teman dekatnya orang yang paling dicintai oleh Allah, yaitu Nabi Muhammad. Nyorot, nè. Jhâ' sakèng bhâsa rèng kècèr, pas ngoca', "Sala orèng, rèng." Sala orèng. Lè karè sar Makassar. Bâbâdâ jhâ' pon malaikat Mungkar Nakir nèng soro jhâ' ngèr-ngèr. Soro jhâ' ngèr-ngèr. Sèra. Bâdâ sahabat Nabi lucu. Nu'aiman nyaman. Loger nèng. Jhâ' makè Nabi dâng-bâdâng mending. Apa engko' di dâng-bâdâng mending? Ngèrèng adhâ'âr Nabi, Pak. Nèka bâdâ dhâ'ârân saè, kok. Sala adhâ'âr, Nabi soro majâr. Nu'aiman, jhât antik nèka lakar. Nu'aiman. Dhâddhi bâdâ santrè kanto nèka, santrèna Kè Faruk atau santrè Parompong atau santrè ngèrèng kèyaè bâdâ bhâru nganyar ka'dinto. Ah, è dimma jârèya? Ka'dinto kèyaè. La karè adhâ'âr kèyaè. Polana kan yakin kan jhât jhâghung sè ngajhâk pagghun nangghung kan dâ' nèka kan. Oh, kon ngono bodhon. Tapi bâdâ manusia'an. Bang. Saè kèyaè ka'dinto. Lastarè. Bâh, nah, bârâmma? Iyâ bâjâr kèyaè. Bâh, mènè bâ'na majâr, nai. Maca mah santrèna jâ majâr kèyaè. Èngghi kèyaè, neng. Lah Nu'aiman ka'dinto tanya'aghi. Nu'aiman ka'dinto para rabu, bisareng malaikat Mungkar Nakir. Nabi Muhammad adhâbu, "Ghubâr mon, yâ, torè, kaulâ ghi' ta' molè ghi' nèngghu Nu'aiman." Bâ' bârâmma Nu'aiman, bâ' pagghuna loger ètanya'aghi malaikat. Tanya'aghi bân malaikat, "Man rabbuka?" Èjâwâb. "Wa man nabiyyuka?" Nu'aiman pas adhâbu, Jhâ' ngèr-ngèr orèng bâdâ è attas. Sakasa. Orèng ghi' ta' kobhâr. Orèng ghi' ta' kobhâr, yâ. Ghi' bâdâ è attas. Neng-neng. Malaikat, ya, berhubung malaikat tidak punya, apa ya, rasa humoris, marè, Pak. Untuk Pak ghulâ saya tanya, ta' rèng ngelkel ghulâ. Ambu jhâ' mèra orèng ghi' bâdâ è attas. Rasulullah ka'dinto kan kasokan. Jhâ' mon Nu'aiman. Jhâ' mon Nu'aiman. Jhâ' lem kobhur ghi' bisa aghâjâ'. Dhâddhi parlo la kar. Ya mon bisa mèyan malaèkat nèka ta' nèng ocol kerressa, ghi. Mèyan nèka waras makarrassa ka malaèkat. Lembhu' mèyan. Lembhu' mèyan. Dhâddhi malaèkat nèka tako' ka orèng, maaf, ghi, tako' ka orèng, paham ka orèng sè cè' dâkkana ka rahmatta Allah. Bân ka orèng sè cè' semma'an ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tako', nyorot, nyorot, nyorot. Ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi mon cè' dâkkana ka rahmatta Allah, pas cè' dâkkana ka syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, cè' semma'an ka Kanjeng Nabi, ta' bâbâ dân malaèkat pon. Laèn pon, laèn. Ta' bâbâ. Dhâddhi panèka ngala' duwâ' nèka pon, torè pon. Pasemma' ka rahmatta Allah sampèyan kalabân cara cem-samacem, palambâ', pacè' semma'an ka habaib, ka masyayikh. Pokokna dâ' remma nyarè bur-leburna Allah, sè èkaleburi Allah, la semma'è terros. Otabâ sampèyan pacè' semma'an ka Ghustè Kanjeng Nabi, la pas maca shalawat malolo jhâ' buam, la pas maca shalawat. Ta' patè kerras, tan. Ghun, lordu', ghun. Ta' bisa lordu', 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 lordu'. Apa polè dâdâna nè pajhât èssè Qur'an. Nyorot, yâ. Nyorot. Jhâ' ghân sorat Al-Mulk bhâi malaèkat ta' bâbâ. Tabarakalladzi. Oh, ghuru sorat Al-Mulk padâ, Bu. Jhâ' sar-kasar. Tang tanggung jawab, rèya. Bâdâ rèng dâlem, Bu. Èkèng mon ta' andi' rèng dâlem, jhâ' bâkawa. Can ghulâ, ghuru. Lembhu'. Lembhu', cara kalacèr, Pak. Cara kalacèr. Èngghi. Dân kaulâ ta' bângal kèng nyebbhut nyamana, kèng polana teppa' ka ghuru dân kaulâ. Beliau ka'dinto lambâ' ghi' bâdâ è Sorbhâjâ, jhâ' mon. Nèka singkat cerita malè, èlmona panjhennengngan malè bâdâ tako'an ka Allah. Singkat cerita, ghuru dân kaulâ ka'dinto ghi' bâktona bâdâ è Sorbhâjâ. Apa, bâdâ è Jakarta, kenal dengan seorang, apa ya, ya, non-Islam sanèka kemarin, yang kafir. Terus kemudian dia itu bertanya, "Apa benar ajaran agamamu itu, kalau orang meninggal dunia, itu katanya akan ada yang menyiksa di dalam kubur?" "Iya, benar." "Siapa namanya?" Pas jawab, "Mungkar Nakir." Pas ngoca' sanèka, apa bisa masuk ke dalam kubur? Wong itu tertutup rapi. Sanèka. Ijâ' nyamana rèng kafir. Mon parcajâ kan rèng Islam nyaman. Jâ' kan rèng kafir. Pas akhirnya, ya bisa, karena ini tidak bisa dilogikakan. Lah nèka pasian, sè pas maso' Islam ghânèka jâman. Kènto paè paghâr. Kobhurna nèka paghâr bessè. Bessè, yang notabene bessèna ka'dinto èco'-konco'è tajhemmè kabbhi. Tajem. Alasan ma'lè malaèkat ta' maso' ka dâlem. Enten carètana nèka, ghulâ parappa'na ngajhi kètab lambâ'. Ternyata jâèpon kobhurân nèka marè, kobhurân nèka para rabu sampon marè èghâr-paghâr. Kènto ollè 20 arè, paghâr nè lowang sèttong. Sè tajem nè lowang sèttong, bessè nè lowang sèttong. Sampè' bingung, "Ma' bisa lowang sèttong, sapa rè sè anu?" Lah, pas atanya, èpèkkèrna ghuru dia anu, dialog, è perasaan. "Sènga' mè' rèya can tang kanca malaèkat, oh, iyâ." Akhirnya èbukka'. Sè kobhurân èbukka'. Pettèna nèka èbukka' para rabu, ternyata bessè ka'issa' ampon nancep nèng cèthak sampè' ka buri. Nèka sampai mau diperkarakan ini. Siapa yang berbuat seperti ini? Ya tadâ', sapa sè ngalè jhâ' rèng kobhurrâ ghi' pagghun mapan. Dhâddhi mon ka malaèkat nè jhâ' ocol, ya. Ocol mèyan tegghu sakèlan, tegghu sakilo, kan. Malaèkat ta' tako' ka tegghu sakèlan, dâ' tegghuna, dâ'. Mètro kon nèka para rabu, pettèl panèka, bilâ èseddhingngaghi ghun èsabâ' ka ghunong, ancor, ghi. Pas ghânèka sè èghâbây thong-pettong. Hu, bânnè la. Kèng mon enga' sampèyan, insyaallah salamet. Sè pentèng iman ka'dinto cekka'. Wal abdul mu'min, ngghi, wal abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha. Orèng matè ka'dinto bâdâ duwâ', kan? Mustarih wa mustarah minhu. Qalu, "Mal mustarih wa mustarah minhu ya Rasulullah?" Al abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillahi ta'ala. Orang yang beriman itu jika mati, nanti itu istirahat dari kelelahan dunia, wa adzaha, dan sesuatu yang menyakitkan di dunia, ila rahmatillah, menuju rahmatnya Allah. Dhâddhi, kèyaè rompong sè sèdhâ-sèdhâ, yastarih min nasabid dunya wa adzaha. Anapa? Karena nèng è dhunnya ka'dinto adâ' polè, Pak. Nasab. Apa nasab? Lesso. Mè' bânggi jhâ' lesso. Ghi ghulâ ta' abhânta orèng tako' dhusa, abhânta Musleh. Ghulâ nèka mon onjhângan bânnya' full, pastè pon adhudhu. Lesso. Corona sabilân, sè 3 bulân, dâ' onjhângan sakalè. Lesso. Coba, dâ' remma ghi, ma'. Ta' èdhep ta' ghi, Beb. Nya' onjhângan lesso, dâ' onjhângan sakalè lesso. Sè pas ta' lesso rè dâ' rem. Dhâddhi berarti odi' è dhunnya jhât lesso. Moguk. Paham, ghi? Abâ' la moguk, mèkkèrè abâ' la moguk, paghi' andi' binè, atamba moguk polè. Don lesso. Atamba ana', don lesso. Paghi' Faruk, paghi' andi' santrè. Don lesso. Pas èbitong ghi' ustad, èbitong polè, lessowan polè. Paghi' pèkkèrna wali murid, wali santri. Mon santrèna 300, ompama, pas kalè duwâ', tello' jârèya, Pak. Santrèna 300, eppa'na 300, embu'na 300, 900, la jan lesso. Dâpa' ka dâlem nyaè laporan. Dong, dong, dong. Ca'èpon Kè Faruk, "Obân, obân." Dong, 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 dong. Obân mon satèya. Marè sanèka la pottra la tokar, krapa, krapa, rebbhu'ân bal-balan, rebbhu'ân, ai, tenang. Abah la seksek. Abah ampon seksek, Na'. Tenang, ayo, ayo, mellè pentol. Mangkat entar ka madrasah. La bâdâ laporan. Ka'dinto anu, Kè Faruk, kelas tello' ka'dinto ta' patè anu, bhunten. Nèka sè ta' maso' malolo ka tello'. Atamba polè. Anu polè. Nèka anu, apa, dibudin. Remeriyo iku. Dhâddhi, orèng odi' è dhunnya ka'dinto lesso. Mangkana mènabi orèng ka'dinto beriman dâ' ajunanèpon Allah, bilâ sèdhâ bârâmma, yastarih min nasabid dunya wa adzaha. Bhing, ajâriyâ syutingan jâriyâ, Na'. Halo? Ana'na sapa rè, kana'? Arèya, ma' ta' obâna ghi' ta' seddheng mon. Dhâddhi, yastarihu min nasabid dunya wa adzaha. Istirahat, Pak. Mangkana mon rèng wali, Ma', pèrengngaghi. Mon rèng wali ka'dinto bilâ dâpa' ka asta, èkobhurraghi asta'aghin. Aro, jhâ' bângko èlaser. Empa teppok ka bi' ko' bân marè. Arèya ma' ta' ajhâna obâna ko'. Aro, aro, pagghun santrèna Kè Faruk, ro. Arèya, jhâ' ta' tao jhâ' engko' kèyaè ngara. Èlaser, masyaallah ya Rabbi. Langsung bâdâ contona, Pak. Jo. Bi' Allah, malè la ta' acaca malolo Musleh jârèya. Beri conto, sè maobânan. Jadi, Lebur satèya. Sip, rè. Kèna bân contona satèya. Mara apa polè marèn molèya kok. Dhâddhi, mangkana rèng wali nè, Pak, èyasta'aghin, Pak. Èyasta'aghin, marè èyasta'aghin. Langsung, Pak. Barokana, Pak, jhân paddhâng. Santa, Pak. Santa. "Li'anna lahum fi barasikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Orèng ka'ènto mènabi wali nèng è astana ka'dinto nèng è alam barzakh ka'ènto jhân tamba barokana, jhân tamba tasarruf sè ta' nèng bitong ka'dinto partolonganna. Oh. Wah. Insyaallah. Pak Guru apa ghi' bherri' tolèsan, Jalan Kiai Haji Khotib Bangil. Wali ghânèka. Jhân santa ka walina bilâ sobung omor. Arèya. Masyaallah, tabarakallah. Ayo, sambung, sambung. Oh, mon ghi' nèng dhunnya, lesso. Kaso. Ruwet. Èncan Jokowi ruwet. Ruwet. Bhender, Jan. Bhender, Jan. Hah? Ruwet, ruwet, ruwet. Paham, ngghi? Dhâddhi, mon terro ta' ruwet, ah? Matè. Kèng marè, Pak. Inqatha'a amaluhu. Pas ta' bisa nambâ polè. Tapè mon ghi' odi' makè ruwet, nambâ ghânjhârân. Jhân ruwet, nambâ ghânjhârân. Jhân ruwet, nambâ dârâjhât. Rajina jhân kerras, jhân wali. Sih, jhân wali. Dhâddhi rajina ghuru kerras, ngoca'in mono. Jhân wali. Jhân wali. Insyaallah. Sok masakè'. Allah. Mangkana ajunan ka'dinto, Ustaz. Seragam-seragam nè. Sokkorè ajunan ètakdir dhâddhi ghuru. Ajunan nèka ranking pertama amalnya yang walaupun meninggal dunia, ajhâlân. Ranking pertama, lho, ajunan. Bâdâ pètto' ghânjhârân sè pagghun ajhâlân, ghânjhârânna walaupun orèng ampon sobung omor. Sèttong, rankingnga, "Man 'allama ilman." Ajunan itu. Sampèyan gitu. Gitu sadhâjâ gitu. Sebagian, kan, kiai, èngghi jelas lagi, jhâ' lagi aèn, ke. Ya, ajunan. Tiap hari bergaul. Dan lagi yang perlu bersyukur seorang guru itu apa? Karena dengan menjadi guru, ilmunya berkembang. Mangkana nèka du'aaghi nè. Cong-kacong, bhing-jhebbhing nèka. Ghu'-lagghu' mon andi' judhu, malar moghâ judhuna sè bisa adukung ka èlmona. Mon pas judhuna ta' adukung ka èlmona, lobâr. Lobâr, terutama nèka. Lè', jangan melihat tampang. Halo? Jangan melihat tampang. Jangan melihat bahasa. Rèng lakè' nè, Lè', ma' onèng, men. Indi ngghi? Ya, ko' mala'an arè èlmo cinta apa mongghi ghu-lagghu. Mon bâdâ terrona, ro, kabbhi bâdâ, ro, asilat. Empèyan èpènta, èlamar, pas ngoca', empèyan, "Tèghâl ghulâ ghi' mamarèya, ghulâ anu, siap adântè' sampè' bilâ bhâi." Jhâ' parcajâ. Ta' bisa, jhâ'. PHP, ro, ghun. Pemberi harapan palsu. Yâ, ollè 2 taon la pas ngoca'. Acora' rajâ acoba, Mas. Petenna, petenna cè' bânnya'na corana. Dâr, kabin bhâi. Sala kabin, empèyan sè ngandung. Sè lakè', ghântheng pagghun. Empèyan ngandung, la rèpot lahèr. Bâjâna empèyan ngajhi, tao alfiyah, tao èlmo, adâ' la ding-ding-ding. Lakèna ghun marong, malolo è bârung ghun pi-kopiyan, malolo ghu-lagghu. Empèyan la ding-ding. Dâlâ ta' ètemmo ropana. Mon nga' nèka empèyan kan raddhin, ghi' bisa adhândhân, dâ' rè sè rok-ngèrok. Sala andi' ana', dhândhân. Adhândhân. Ro-karo jhâ' kowat asalèn. Bhender, Bu? Wah. Anapa, Bu, ibu nè ma' lebur mon bâdâ pangajiân muslimatan? Aro refreshing. Mon è roma ta' bisa madâ'âr majârâ. Bhender, bhender, Bu? Wah. Mara ko' mala'na, yâ. Mon, ko' ta' share sakalè. Yâ. Duh, matakan. Sudah makan cinta. Siap. Kakan cinta aja deh. Cina, èlmo, èlmo pakandhâ. Mon nèka ghi' bisa andi' kasempadhân nyarè èlmo. Mon sampèyan la andi' ana' ta' bisa, tan? Ta' bisa. Mon nèka ghi' bisa nèka. Ghi' bisa ngajhi ka Ki Faruk, bisa ngajhi ka Kiai Parompong. Mon sampèyan ta' bisa, tan? Waduh, ding-ding aja lah. Kun repot di ana'an, ku. Ngartèya è dimma? Ta' bisa, dhu jhâ' pokang lè katèdungè. Kan nyok-nyok la. Pas neggu' balon ghi' neng dâi. Ngajhi bârâmma? Hah? Ngaghâ' ngartèya, ana'na nangès, mellè pentol, wah. Maso' ka dâlem, pegghâ' la bân keterangan sè partama. Mon lakè'an, arowa, èsep, ro. Muslim nèka, èsep, kèng nya' korban, rè. Sampèyan kan korban. Mon nèka nang-tennang, dah. Aduh. Aduh, jhâ' parman moy taman, korokan man nyaman, ana'na dâteng, Pak. Ta' toju' bâdâ tamoy ini. Ngèlèr. Aro. Paghun embu'en, paghun. Oleh karena itu, jangan terburu-buru, ya, Nak, ya. Ya. Kalau sudah jodoh, tidak akan pernah ke mana. Sampèyan mon ta' dâlem nemmo jhudhu, ghulâ andi' duwâ' jhâ' mandhina, Bing. Bânnya' èbâlâ'na. Dâ' emma' wisudawan. Dhâddhi, bu-ibu, pa'-bapa', jhâ' parcajâ. Adhu, ta' langkong, Kèyaè, ta' langkong. Ka'ènto la bâdâ mènta abdhina nèng binè'na. Nèng binè' ka'ènto bâk parsèko, Kèyaè, mon ta' ètarèma, tako' kennèng kancèng saporana. He, "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah." Mereka itu tidak akan bisa memberikan mudarat, tidak akan bisa memberikan bahaya kepada seseorang pun, kecuali atas izin Allah. Yakin gini sampèyan. Sè penting, ponapa sè maos Ghustè Kanjeng Nabi pagi, sore, maos, oh, jhâ' pangakan malolo. Coba Nabi Muhammad, napa sè maos? "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Tello kalè. "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' was samiul alim." Tello kalè. Itu amalan Nabi. Pas ta' èbocong, pelor nyarè jâsa'an, jâsa'an di kiai. Gini jâsa'anna Nabi gini. Oi, ma' dik tabâlik, boy. Jâsa'anna Nabi, baca gini tello kalè. Santai, men, tello', tello', tello'. Ah, nyam. Apa yang dibaca oleh Nabi? Dzikir pagi, sore itu. Coba dilihat. Rotib Haddad, Rotib Attas, karo-karo baca. Kaulâ ta' onèng napa, Ki Musleh. Iyâ, la sè penting sampèyan nèng kaulâ minta tolong, bapak ibu ka'ènto, doakan anaknya. Karena du'a sampèyan mandhi du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatih. Du'an rèng seppo ka ana' padâ bân mandhi du'an Nabi untuk umat. Du'ai pottrana, malè dhâddhi rèng molja. Mon molja pottrana sampèyan, pakellar ampon. Bânnè katoronna pasèra, pakellar ampon. Sampèyan nèng status sosialnya bukan apa-apa. Insya Allah akan menjadi apa-apa dan menjadi siapa. Hah? Ki. Ki. From zero to hero. Ya. Ya, ngocol nè' sakonè' ro, pola. Pola ta' sala. Dari nol akan menjadi hero. Ya. Dâ' emma' apa kalèbun. Dâ' emma' abun. Lanjut, Ki. Nomor dua. Para rabu sè abdhina molja'aghi, sè nomor dua, abdhina tor-mator ka ajunan berkaitan tentang pesantren, lembaga pendidikan. Pesantren ka'dinto sareng lembaga pendidikan Islam, tantangannya sudah tampak di hadapan mata. Apa itu? Sè cè' peddhângnga cè' pon dân kaulâ, mohon maaf, Pak. Mohon maaf. Sekali lagi mohon maaf. Sekadar sharing lah, sharing pengalaman. Ketika èbâs-abâssaghin, orèng seppo ka'dinto mamondhuk na' poto bân masakola na' poto nè setengah hati sebenarnya. Ko' sakola nganu, Ma'? La iyâ, ra. Coba. La iyâ, ra. Padâ. Nyaman. Nèka setengah hati. Orèng setengah hati nèka ta' kèra sukses. Coba, ko' sakola, Bang? Wah, iyâ, jhâ' mayu sakola. Mayu pasra'aghi. Pas sèpa bân sakola? Sènga' mon carètana ulama-ulama dhimèn ka'dissa' para rabu, Pa' Ummi adhâbu, "Dhuk-pondhuk bân yâ, Na', bi' engko' èsabâ' nèng dinna' pondhuk. Dina bâ'na ta' osa tatemmo bân Ummi, ghi-pangghi ghu'-lagghu' nèng akhèrat." Èko? Nèka rèng satèya bânnè sè usaha tambâi bânnè ana'na sè mondhuk, embu'. Nangès, bapa'na nangès. Ghulâ rata-rata sè mondhuk è compo' nè sè buru, sè nangès bhândhâng sabhârâng nè. Malem ghulâ para' ta' pangèssèya pangajiân. Kojhu aèng sè sètor. Sèrè nèka, Pak? Ya, ana' abdhi no, serro. Boleh èangghep dhukon ghulâ. Kèng lè serro, ta' tao apa sè duwâ'na, kok. Duwâ'na ma' pernah èpondhuk, ta' tao. Kaulâ polana pernah ta' pernah, iyâ lambâ'. Kèng lè duwâ', adu, ya Allah. Nyo'ona kènè bâdâ sè lè yosong. Apa jâ kèna? Buru, kowa. Bâdâ sè dâteng, ta' langkong, Nyè, abdhina noro' pangajiân ghi' buru. Terros, ana' la temmo dâpa' ka roma. Dhâddhi, rata-rata ya mon sering diingat. Orèng nèka mon sering diingat, insyaallah nyambung. Èngghi. Lè padâna abana ummina, kènga'è mon loppotan kènto. Bo, ta' kèra pernah. Sesuatu yang keluar dari hati itu pasti akan sampai kepada hati yang lain. Apa? Ongghuwân, nè. Betul? Betul? Coba. Anu, ponapa, Kiai Habib, saporana, Bib. Abdhina, nè, bhâk-rembhâk kan, nè. Ngajhâk rèngan. Ajhâk bânnè ceramah, nè, dâ'-kandâ'ân. Tinggal mon ghun YouTuber. Nah, ta' maso' sakalè ka ghulâ. Jhâ' malem lè bâdâ, jhâ' bân arè, nè. Ta' dâlâ tobuk. Abdhina andi' anu, Kiai. Andi' tokang amper lama mènabi pangajiân, nyamana Mat Bekri. Mat Bekri. Ya, Muhammad Bekri ro kèng jhâ' Madhurâ, Kiai. Mat Bekri. Segghut noro'an ngajhi ka abdhina ka'dinto, Bib. Pangajiân noro'an sè ka'dinto. Ka'dinto pas andi' panyakèt mendadak, ca'èpon rassana nèng è bukit kènto acora' bâdâ tèkos ajhâlân. Menurut dokter tidak ada penyakitnya. Kèng abdhina mator, "Sènga' jhâ' ngoca'an sèhèr." "Bhunten, Kiai, kèng abdhina la sakè'," ko. Singkat cerita, endingnya arè marèna ending akhir ya. Ustadz Farid nèka ahli sholawat. Roha nga' nèka nè. Sholawat. Munsyidnya dia, vokalisnya. Bâkto lastarè konjhângan dâri Jakarta, panas, pas arèn. Amèmpè Mat Bekri kènto ngalè tana. Pas ètanya'aghi, "Napa ghânèka, Mat?" "Kobhurrâ ghulâ tadâ'." "Bâh, matè iyâ, Min?" "Èngghi marè, nè." "Lho, nèka bâdâ orèng atowat." "Gri, dhuliyân, Gri, lè èdhântè' bân Nabbhi Muhammad, Gri." Coba. Ma' ta' pegghel abdhina, Bib. Jhâ' ghun tokang laman abdhina, bah. Ta' rèng nyalèp ta' ngebbel nèka, Bib. Pas èdhântè' Kanjeng Nabbhi. Cermet ghulâ. Cermet ka abâ' dhibi', bânnè cermet ka Mat Bekri. Akhir cerita atanya abdhina ka pottrana, ka rajina. "Mat Bekri nèka sanapa mon maca sholawat, ya?" Èpola ka sabâb tako' mè' anu ka'dissa'. Ternyata Mat Bekri ka'dinto mengikuti grup WA dâri ca-kanca, abdhina aberri', "Ayo, sholawat nariyah sè 4444 ro ghembulin," jâ pon abdhina. Lèbât WA kan. Ternyata mèlo 140-an. Dhâddhi saarè namong maos 140. Guh, ngarep ghulâ, Pak. Polana bâ'-abâ'ân lebih dari itu, gitu lah. Ma' padâ kabhâr sakalè, kan. Ini kan berarti ada something, kan begitu. Dan Syahrini berarti kan ada sesuatu, kan. Iya, kan. Ternyata usut punya usut. Saya meneliti. Mat Bekri ka'dinto mènabi alako bhâko. Otabâ alako nokangè nè, sè. Ka'dinto toron, jâ, pon. Toron. "Pak, ghulâ makè èkorangna bâjârân ta' napa." "Bâh, napa, Lè', Mat?" "Setoran shalawat nariyah ghi' ta' marè." Dhâddhi ghi' maso' ka mosolla ghi' mamarè. Palakku. Ya, artinya apa? Maaf, maaf, maaf. Hitungan itu penting. Tapi ada yang lebih penting dari itu. Apa? Rasa. Tanggung jawab, perhatian. Karena perhatian itu nilainya lebih baik daripada pemberian. Betul? Jadi perhatian itu lebih baik dari, pakowa ajunan nalèkana maos shalawat ghellâ'. Betul-betul memperhatikan ada Rasulullah. Pas ca'èpon Habib Zain bin Ibrahim bin Sumait nèng Al-Fawaidul Mukhtarah, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi, fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin, fa bidzalika tanzilur rahmah. Nabi Muhammad itu tidak pernah berhenti minta izin kepada Allah untuk hadir di haflah maulidnya. Bila Rasulullah itu hadir, hadarat arwahul anbiya, maka ruh para nabi datang semua. Wal auliya, ruh para wali datang semua. Was salihin, ruh para orang soleh datang semua. Fabidzalika tanzilur rahmah. Gara-gara itu rahmat turun di tempat itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi perhatian. Dhâddhi can ghulâ, jumlah itu penting, 1.000 itu penting, 2.000 itu penting, 10.000 itu penting. Tapi adalah perhatian kepada Rasulullah. Ada syauq, ada rasa rindu kepada Rasulullah. Yang selalu ingin bertemu dengan Rasulullah. Mangkana mon rèng lambâ' ghân ghering saos para rabu, atamba ka Rasulullah. Ka'dimma sè songkan ka'dinto para rabu, pas ètowadhân. Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah. Dhu Nabi Muhammad, dhu Nabi Muhammad, begitu. Cerita terakhir, è Tlanakan nèka bâdâ lè-bâlâdhân ghulâ asmana Ki Abdul Khaliq Pendi. Penceramah nèka. Penceramah. Bâdâ nèng YouTube. Pottrana ka'dinto para rabu, tabra'an mènabi ta' kalèp è Jakarta. Kènto, anu, kènto. Otaknya kènto ada pembekuan darah di otak itu. Kènto kodhu anu, kodhu èangka', kodhu operasi. Jadi, kènto pottrana ka'dinto ternyata para rabu, Masya Allah, kènto sudah koma. Kèng Kè Abdul Khaliq nèka lebur maos shalawat, bân ghânèka lebur maos shalawat. Lebur maos shalawat. Apa katanya? Mujiznya itu, mursyid shalawatnya itu seakan-akan datang dalam mimpi, èporak nih katanya. Èporak, èberse'en, èsèram, èsemprot, sampè' sapanèka sampè' dipajâgâ. Cengeng kabbhi. Acara ana para sepuh. Dhâddhi, Pak, empiyan ghun ècarèta'è nga' nèka tentang Nabi Muhammad sekelumit saja. Cengeng, wè. Bârâmma mon pas tapangghi bân Nabi Muhammad. Pakadhi ponapa mon pas tapangghi sareng Nabi Muhammad? Sè "Man ra'a wajhaka yas'ad." Pasèra sè ngoladhi salèrana ajunan yas'ad, ontong. Oh, bârâmma. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto para rabu, sampè' akhir hayat beliau itu ta' ècapo' fitnana orèng bâbinè'. Mon Nabi Yusuf kan ècapo'. Nabi Muhammad kenapa? Karena Nabi Muhammad ka'dinto salèrana maghi ghântheng, tèngghiyân haibana, tèngghiyân wibawana, sampè' nèng syama'il-syama'il, mènabi sahabat ka'dinto bâdâ è ajunna Nabi Muhammad, pas padâ bân orèng sè salèrana ka'dinto ètongko'è mano', pas ta' nèng jâgâ, nèng sini kum. Cengngek, ma. Nèka ghun ècarèta'è sakonè'. Acara para sepuh. Nèka ghi' bânnè tapangghi, pas tapangghi. Dâ' nèka. Allah. Mon ka Nabi Yusuf kan terro. Mon bâbinè' terro ka Nabi Yusuf. Sampè' lambâ' Zulaikha, Zulaikha. Buk Sulai, kan? Buk Sulai. Kan, tuan kan Buk Sulai itu kan. Sulai. Bukan èngghi, kan. Zulaikha. Ya, kok, jangan apa pun kata tuh, Rè? Wa' bulèha, ya Allah. Enten mon sampèyan, tar. Enten ongghuwân lèha. Ya Rabbi. Dhâddhi lèha. Oh, iyâ, ghi, buk lèha. Nah. Zulaikha ka'dinto dhâri cinta, no. Marè dhingngaghi lèbân malè tao ka cinta. Bagian deng-odeng mon seppo-seppo jhâ' bhântaan cinta la ngoronyo kabbhi. Baru tao. Sèttong bâkto Nabi Yusuf ka'dinto sidak pasukan, krapak, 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 krapak. Pangataowè bâdâ rèng bâbinè', "Arowa sapa rong ko' toman tao?" Pas adhâbu, ka'dissa Zulaikha. "Hah? Ibu Zulaikha?" Kan ibu angkatnya, kan? Iya kan, ibu angkatnya, kan? Kèng bânnè ibu sambung. Ibu sambung kan, anu kan. Èngghi. Ibu sambung. Toron, Pak. Pas èparèksanè. "Ajunan Zulaikha ghi?" "Èngghi." "Aina jamaluki wa maluki?" Ka'dimma karaddhinna sampèyan sè lambâ' bân dhunnyana sampèyan, ma' sampèyan mangkèn mèskèn? Apa dia jawab? "Mali wa jamali dhahaba li hubbi ilaik." Dhunnyana ko' rè, dina'an, dina'an, dina'an. Dhunnyana engko' rè, Yusuf. Tang mowa rè, Yusuf, sè raddhin bân tang dhunnya rè tadâ', Yusuf, sirna. Itu karena dari saking cintanya saya kepadamu, Yusuf. Lè, ma' bisa. Arè, Lè' Faruk rè biasa, sè biasa dâ' iyâ. Lè, kan biasa dhâddhi penerjemah. Ma' bisa. Ma' ta' bisa, Yusuf. Ma' ta' tompessa tang dhunnya. Engko' dhâri sakèng cintana ka bâ'na, Yusuf, kor bâdâ orèng nyebbhut nyamana bâ'na, berri' pèssè bi' ko'. Ada orang yang secinta seperti ini. Allah. Kor, ya, jhâ' rèng ètemmo. Kor la nyebbhut Nabi Yusuf, aè berri' pèssè. Iyâ kan lebbi bânnya' rèng nyebbhut, Pak. Sapa sè ta' lebur ka pèssè? Lerres napa bhunten? Ya, jhâ' pon Kè Sattar, ghuru. Jissin kan ghi' buru maso' Islam pas ajhi. Mon ghânèka, mon ghering, bânnè atapa ka dokter, ko', asadhâka. Polana bâdâ dhâbu, "Wa dawu mardakum bis sadaqah." Dhâddhi, wah, nganu sembako, èbâghi, èbâghi. Jissin sakè', jissin sakè', sakè'. Dhâbu neng beliau, "Sè bârâs jissin, sè ta' bârâs tatangghâ." Jhâ' tatangghâna, bah, ngoca' bilâ sè ghering apa. Ah, dhahaba si, dhahaba li hubbi. Ma' bisa rèng cinta kadhâng panèka. Allah. Kèng jhâ' pon, konon ghulâ lambâ' pernah mèreng dhâri, anu, apa napa, dari seorang penceramah, entah dari mana itu keterangannya, saya ndak tahu. Sampai kawin katanya. Tapi wallahu a'lam, saya ndak paham itu. Sampai kawin, tapi walaupun tua, èserrop dengan malaikat Jibril, pas ngodâ polè. Si. Nemmo. Jhâ' sakèng andi' kanca malaikat Jibril. La mèlè sè manor. Otabâ dhin dhibi' bilâ la seppo, serrop. Mon sampèyan jhâ' rop-serrop. Ngallè ka sampèyan towana dhâggi'. Tapè mon Nabi Muhammad, adâ' nè. Ta' pernah, ten. Jhâ' tako'. Tako'. Mangkana mon cinta ka Nabi Muhammad, ta' langkong. Mon cinta ka Nabi Muhammad, ghento para rabu. Apoy sè bâdâ è dhunnya ka'dinto ta' ngatonon, ten. Dhâri cintana, sabâb cinta ka Nabi Muhammad bânnè toro' nafso. Tapè cinta ka Nabi Muhammad, bahkan cinta ka Nabi Muhammad betul-betul kèng karena Allah. Kan bâdâ rèng binè' Masjid Nabawi rowa lambâ'. Malolo ngajhi, yo, ngajhi, yo, ngajhi, yo. Acadaran. Ya, bâs dhâri dinna' rè kan ètemmo jhâ' bâk raddhin bâk enjâ kan. Ètemmo kan. Kè jhâ' lakè'-lakè'. Jhâ' bâk bânnya' modus sèro. Dâ' emma', Bâ', èko. Ka' ngajhi ya ka Nabi. Napa, Bâ', ma' ngajhi malolo, Bâ'? Jhâ' ghulâ lebur ka Kanjeng Nabi, cinta Kanjeng Nabi. Wah, jhâ' bân-sorombân, Bâ'. Bârâmma? Cangkolang, mon ta' cinta, jhâ' kabulâ cinta. Wah, kaulâ cinta. Bâ, bâdâ tandhâna, Bâ'. Modus rè, modus rè. Napa tandhâna? Bukka' cadar ghâllu. Ya. Rèng kècèr rè, bukuna. Bukka' cadar. Sarè bukka' cadar, tegghu' cangkemma. Bâsa nèka. Kan. Ollè hasèl jârèya la. Beli satu dapat dua jârèya. Bâdâ iyâ. Bang, ngoca' jârèya. Huh. Bhender ongghu mèyan jhât cinta ka Nabi Muhammad, ko' coron jârèya sè kobâsa. Ko' jhâ' ta' ghenna orèng kènè'. Yâ jhâ' rèng-rèng bâbinè' lambâ' nèng, bânnè samangkèn, bânnè taon 2022. Masa itu, alonca' pas enga' ka rajâna dhusa, ngabâlâ ka sè lakè'. Buh, pegghel sè lakè'. Dimma jârèya? Kan mon rèng lakè' kan dâ' iyâ, kè. Mon bâdâ rèng lakè', engko' ètegghu' cangkem ghulâ. Wah, jhâ' ghun dâ' iyâ. Ajârèya rèng lakè' tadâ' tamburu'na, berarti, huh. Bisa aja. Korang, ya. Ta' apa, ta' apa. Ta' apa, rèng lakè' ta' sèpa jâ. Ndak pantas dadanya untuk dibuat tempat bersandar. Mon nemmonè rèng lakè' dâ' iyâ rowa bân kabâlâ. "Maukah kau sholat berjamaah denganku?" "Saporana ko' la marè abhâjâng." Dâ' iyâ. Lè-olè ta' jâ' anu, no. Boh, akhèrra para rabu ngaddu-ngaddu ka Kanjeng Nabi. "Ta' langkong, Nabi, ka'dinto binè abdhina sakènto, sakènto, sakènto." "Èngghi mon ghun ètegghu' cangkem. Mon sè laènna?" "Oh, curiga, mèn. Èngghi." Olok. "Bhender empèyan kadhâddhiyân ngono?" "Èngghi." "Ma' endâ' empèyan?" "Iyâ, jhâ' rèng nèng tandhâna jâ pon abdhina cinta napa bhunten ka ajunan." "Oh, èngghi. Empèyan cinta ongghu ka kaulâ?" "Èngghi, tapi bukan cinta nafsu, kan?" Jadi beraninya Nabi bilang begitu. "Sampèyan ongghuwân cinta ka kaulâ?" "Èngghi." "Ghi pon. Torè, sè laèn. Ngalla'aghi kaju tono." Kojhit sè lakè'. Bo, bo, bo. Ai, ta' mèlo ko' marèna. Pas èghâbây tungku, pas èghâbây tomang, sè rajâ. Obbhâr, obbhâr ka tono. Pas kemudian Rasulullah pas adhâbu, "Demi cintamu kepadaku, maso'." Maso' nèng kapo ini. Hah, sè lakè'. Adhu. Lobâr. Lobâr. Apoy tadâ' ampon ghun karè arèngnga malolo. Jâgâ, Pak. Jâgâ, Pak. Dhâddhi ma' ghun cinta para rabu, ma' ghun cinta, cinta, maaf, ma' dhâddhi ghun apoy sè bâdâ è dhunnya mènabi cinta ka Nabi Muhammad. Apoy sè bâdâ akhèrat ta' kèra ngello, è dhunnya ta' kèra ngello. Itulah, ayo pupuk rasa cinta kepada Nabi Muhammad dalam hati. Insyaallah, makè dhâghingnga sampèyan, kolè'na sampèyan, kolè'na sampèyan. Insyaallah salamet dâri sèksa apoy naraka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Punya kiai, Habib, Habib, Habib. Bin tenang. Ya, ya. Nek MC-na nèka, Ki. Ndek iyâ kok MC. Lah, pakelar Habib, èroso. Cè' Habib èkon-pakon. Dâri muljâna MC. Untuk memberikan hadiah kepada Yang Mulia Kiai Haji Anu. Mari beri hadiah, dimohon turun kembali. Kiai bongke patoron. Hebat kan. Apa ghulâ makè la dhuli dâteng mon ta' èpanggil panèka ta' bisa, tan. Jadi pemilik acara itu MC gitu kan. Bânnè kiai. Gitu, Ripon. Ki, siap menjalankan perintah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث من عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا نور الحكمة هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم إنا آمنا بمحمد صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. وصل اللهم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب يا سامع دعانا، يا رب بلغنا نزوره. يا رب يا سامع دعانا، يا رب بلغنا نزوره. اللهم إنا نسألك مرافقتك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله. عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.